Ito, itag. Itag, oh. Oh, itag. Itag. Itag, oh. Tapos mga suso. May suso. Oh, malaking suso. Tapos ito, mga kokat. Kokat. Ayan. May exotic food sila. Kaya tignan ฝาก natin. อะไรหนูถามได้จ้า Ano? Suso. Ano ka? Ano? Suso. Wow. Ito. Native. Native na dragon. Ano? Dragon chicken. Ano to? Yan. Sarap. Mga dried. Ito, mga palakang ano na to. Yan. Suso. Itag. Ito pala itag.